Un siman despues ku Minister di Finansa a presentá e dokumento na Staten, awe e debate públiko den Staten ta inisiá pa trata presupuesto fiskal 2014. E presupuesto aki ta yega Staten ku un seri di krítika. Na promé lugar, e legisladornan di tur frakshon ta haña ku el a yega supremamente lat. Añadí na esei, e echo ku kasi no tabata tin tempu pa prepará e presupuesto pa su tratamentu awe. Esaki ta mina e budgetrecht di e miembronan di Staten. Ta bin aserka ku mester a hasi ehersisionan drástiko pa redusí e gastunan di e presupuesto. Den kuadro di yega na un balanced budget na 2016, mester kumpli ku un maneho finansiero sostenibel. A kuminsá pa kòrta 100 mion den un presupuesto di 1350 mion pa 2014. Miembronan di frakshon di AVP ta mustra konfiansa den aserkamentu di minister di Finansa, pero opositornan ta señalá asuntunan ku ta karga nan preokupashon. Esaki ta un presupuesto ku ta reflehá krísis, segun nan, i kòrta gastu. Sin mira kresementu ekonómiko, ta un situashon indeseá. Nos tin algun impreshon di promé ronda di tratamentu awe mainta. Nos mester ahustá e kresementu ekonómiko e perspektiva anto di 5,1% pa 2,3%. Anto, awor mi promé pregunta na minister di Finansa ta kon realístiko e kresementu ekonómiko basá riba esaki ta pasobra na final di dia ta mas bunita i ohalá Dios bendishoná nos isla ku bira e hub di berdat pa Latinoamérika i Amérika. Pero te dia djawe, mi no a muchu konkretisá su mes i ami ta kere todo kaso, nos frakshon ta kere bueno poi pet riba esaki so. Dus aki rato, mas den dia nos lo bin ku un nota, pasobra nos a primintí nos tin un presupuesto alternativo, pero dor di tempu el a bira hopi hopi skars, pero nos a duna nos kontribushon si ku otro alternativanan pa nos por krese ekonomia. Pasobra na final di dia, si e pais aki bai bon, ta bèrdè, gel, kòrá, ros, tur koló ta bai dilanti. I nos, filosofia di nos frakshon en todo kaso ta ku nos ke ku e pais bai dilanti, no opstante ken ta den gobernashon aktualmente. Mi no ta komprondé ansha ku tin pa yega na votashon i vota voor e presupuesto di medida aki. E presupuesto ta lat, hopi lat. Gobièrnu a faya barbaramente den esei. Nos no ke partísipe di mas tardansa, pero tampoko nos no por aseptá 2 dia di preparashon i apenas 3 minüt i 33 sekònde pa kuestioná kada ministerio den debate di awe. Apsurdo, imposibel. I ta p'esei, ami no por bai pa tur ministerio tampoko, i mi mester reservá minütnan pa esunnan ku lo mi konsentrá mas riba dje, lamentablemente. E ta lat. Nos ke duna nos kooperashon pa hasi mas lihé posibel, pero nos petishon no ta irasonabel. Nos a pidi pa un siman di tempu en bes di 2 dia di trabou pa prepará e dokumento, pa studia dokumento di mas di 1000 página. Ku tin un gobièrnu ku ta sordo i siegu pa nos pueblo. Ku apesar ku a haya biones di entrada e tempu ei, a opta pa un medida riba nos pueblo 8 aña i no a goberná e isla aki manera mester ta. P'esei awe nos tin konsekuensia. Nos no por keda sin ilustrá riba pasado. So pasado e akshon di pasado. Ku no pasonan, ku no a tuma, awe nos ta karga konsekuensia. Miembronan di Staten ta prepará pa presentá un kantidat di pregunta na e kuerpo di minister di gabinete Eman 2. Diferente parlamentario ta kere ku mester trata e presupuesto aki ku koutela. Nos lo sigui desaroyo den e siman ku ta sigui nos dilanti.